Assalamualaikum. Jadi, pasa dio deh, kito sungguh kato, tepak apo ni, pengajare deh. Tapi jadi keno ambik berkat teh, kito wi menyanyi deh selagu apo doh. Deh. Ha, deh. Minto pado adik Ting kito ni deh. Lagu hok mulo-mulo nok nyanyi ni, lagu bek nok wi sejaroh gak lah. Sejaroh ke Bano. Selagu mano deh, Bano ni dari mano. Yo ore bedike ni yo keno tahu. Kalu tok tahu, jadi dio tok panggil bedike lah. Yo, serupo ore ke Puluk tok make nasi. Reduq reda bunyi rebana, soro beremak berdiri bulu romo. Reduq reda bunyi rebana, soro beremak berdiri bulu romo. Betikoh rakak jakoh helak makno, ambun sedak soro masuk telingo. Berdebar sudoh air hile, berdebar sudoh air hile. Dengar gebetar-betar naik segajinyo. Bilo ku dengar soro palu-palu, reduq reda. Bano asal dale tarikh ado royak. Sunge ye panah buaknyo kayu putar. Tebuk sebelah ambik gule ambik singgah. Masuk hotel bika rupo sangat hebat. Nenek moye kito caro wak pusako, jadi maine seni budayo. Sapa sekare ore duk pujo-pujo. Reduq reda bunyi rebana, soro beremak berdiri bulu romo. Betikoh rakak jakoh helak makno, ambun sedak soro masuk telingo. Reduq reda. Rame beloh baso asing duk here, palu bereno buleh wak serbo gage. Gamak tokoh dulu ado ore pege, hang jebak hang tuo sebelum pado belawe. Tengoh riwayat ado kato-katonyo, jame rajo berakat kerjo lamo, mengatalah rakyat denga palu ke Bano. Reduq reda bunyi rebana, soro beremak berdiri bulu romo. Betikoh rakak jakoh helak makno, ambun sedak soro masuk telingo. Berdebar sudoh air hile, berdebar sudoh air hile. Dengar sebetar-betar ku sekajinyo. Bilo dengar soro palu-palu. Okey. Gitulah deh. Satu lagu, apo kisoh ke Bano. Yo, apo ni, mege tokoh dio ialah di Melaka, Hang Jebat Hang Tuah. Sambil duduk ngekes kepala ni, Bano ni yang mari Malaysia. Lepah tu lagu yang keduo, jadi kito wi sebuah lagu nasihat dio. Lagunyo Habih Ke Berkate, dio panggil kato. Akhir dunio ni berkat te keno habih. Denge keranonyo tok guru pun dok mati, kato doh kamak-kamak. Dio, supo denge apo kito kato tok pade guru, tok cemba, tak dok lah. Sampai berado selerok. Okey. Sudah lamo ore tuo duk bile. Sudah lamo ore tuo duk bile, di akhir dunio habih doh keberkate alim ulamo. Tibo pulo lapih baru, tibo pulo lapih baru. Isle berpuo pecoh suku-suku. Terajo-terajo loni duk berlaku. Di hari hujung, ugamo doh berputa belit. Ado setengoh kampung pecoh wak duo mesjid. Di hari hujung, ugamo doh berputa belit. Ado setengoh kampung pecoh wak duo mesjid. Di muluk mengaku kato umat, ye asal hok satu, pecoh habih cuci. Koho banyok ore alim, koho banyok timbul mengaja. Koho banyok ore alim, koho banyok timbul mengaja. Samo reti bubuk setere, pah kito jahil tepak bergaga. Oh, napok nok peling, belum pado timbul darjah. Sudah lamo ore tuo duk bile. Sudah lamo ore tuo duk bile. Di akhir dunio habih doh keberkate alim ulamo sudah ghaib. Nabi berpese dale hadis yang nyato, akhir umat Isle pecoh 73. Nabi berpese dale hadis yang nyato, akhir umat Isle pecoh 73. Satu yo hok benar, 72 tu melete. Kalu tok pikir benar, termasuk dale sete. Cubo pikir, cubo kito weh pakak sulung. Cubo pikir, cubo kito weh pakak sulung. Dunio koho akhir, koho banyok timbul pengaruh. Bimbe sangat weh, takut nok terkejong kubur. Okey. Dah, duo lagu. Ni kito wi pado Allah.